Despues di e reunion òf durante e reunion na final nos a entregá un moshon. Mi ta tuma nota di algun reakshon den prensa mes ku nan ta bisa bo, sí, pero ta un moshon suak. E no ta un moshon suak. Dikon? Pasobra e lokual ku nos a hasi ta duna banko e minister, nos ta urgi e minister pa laga Banko Sentral kontinuá ku e investigashon forensiko ku tin andando. Banda di esei nos ta urgi pa na momento ku e investigashon ei ta kla, Parlamento haña e rapòrt di e investigashon ei, anto pa na e momento ei bo por determiná kiko ta e siguiente paso ku komo Parlamento bo ta bai tuma. Pasobra ta ora ku e investigashon forensiko ei ta kla, bo sa ku si ta un un kaso sivil òf un kaso strafrechtelijk eri bo tin ku bai entamá, anto eri pueblo tambe tin klaridat. Anto ta p'esei mi ta kere ku un dado momento bo mester a laga e espasio pa Banko Sentral i Deloitte por kumpli ku e tarea ei di hasi e investigashon forensiko. Anto nos ta kere ku Sikiera dor di a haña e informashon ei pasobra no tabatin indikashon ku Banko Sentral tabata hasiendo un investigashon forensiko riba henter e situashon di Giro. Awor kiko a bini e informashon ei, nos ta bisa oke, nos ke duna e espasio, nos ke duna e benefisio di duda pasobra eur ei bo ta bai haña un klaridat di kiko realmente a sosodé den Giro.